semua, diatu kami mulai kediri ngagai Kuching ari Sri Aman. Ni hari ni. Ya. Pulai ke Semarahan. Pulai ke Semarahan. Hmm. Pulai Kuching ataupun pulai Semarahan lah laban seduai nya berjiran. Kuching pulai ke Semarahan. Lah, laban cerita tu macam ni teh. Ba Lintang Libu. Nemu dah Lintang Libu. Nemu pasal Lintang Libu, Lintang Libu nya tadi bahasa orang Kota Semarahan ko Ernie, Iban Kuak. Nama reti iya tadi Ernie? Lintang Libu maksudnya reti iya beterabur ataupun temeha. Nemu kuak temeha. Chris baru first time ninga jaku Lintang Libu. Mak aku selalu madah enti utai tabuh nang tepambur ba ba utai nya. Ngemaha. Apan utai nya telintang libu ku iya nya. Mak, apa maksud lintang libu? Lintang libu lah utai temeha kia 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 mengambo mintang belibu lah. Ya. Au. Contohnya bekeni. Adai tentu pusal kulu kili nya. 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 Ah, bala Kuching. Lintang libu. Nya. Tu abis lintang libu bala bantal tu. So laban biasalah. Sigi gaya. Sigi gaya kami travelling. Bebaik ke bantal, bebaik ke tilam, bebaik ke puak. Itu ulih. Siti rumah baik sekali travelling neh. Nama agi jaku bukai enti enti selain ari lintang libu? Nama jaku kuak. Ha, jaku kuak. Contohnya nama neh. Kuchek-kuchek. Empelah. Kuchek-kuchek. Empelah. Serdah. Empelah. Ada isi serdah. Ada isi ah, ada isi tengah kau. Ada isi. Ada kusiba. Ada kusiba, kusiba kadai. Ha, munyi ku cukup pet, kusiba kadai kena cukup pet. Ah. Ah, se nadai kita madah serdah. Ti kami madah empelah babai ah. Empelah atau ke babah. Babah ka nya, empelah ka nya. Nama reti enciah? Enciah ku ada nemu ah nama. Dek ke madah ah. Anak jejie? Jejelah. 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 Ah, jejelah macam reti iya macam jegit nu orang. Jejelah. Mancal lah. Mancal. Macam jejelah. Jejelah, jejelah macam perangai agak pelik kon. Ah, baka empelah nya, empelah empelah tu macam ka empelah ko nya. Baka kuak. Beli dia nya baka aku empelah ko nya. Ah. Baka ini sikit empelah. Ah, baka aku sikit mengaku aku empelah mendek. Ah. Dan nya aku rasa aku mengaku aku jejelah. Yes. Ah, ti ka nemu baka diulah jejelah baka aku tu meh jejelah. Anak nunda ah. Anak nunda aku. Okey nya meh tadi topik kami kucah-kucah. Kucah-kucah. Senentang enggau jaku kitai jaku kuak. Tu ikan salai da beli aku ba pasar tamu Sri Aman tadi. Okey bye. Nya nya maksud iya empelah. Bye bye. Okay bye lah.